Okupatsioonide ja vabaduse muuseum Vabamu on suurim kodanikualgatusel loodud muuseum Eestis, mille ülesandeks on koguda, uurida ning tutvustada Eesti lähiajalugu. 2018. aasta suvel taas avatud Vabamu külastajaid ootab interaktiivne ekspositsioonilahendus, mille tehnikatarnijaks oli Hansab. Hansab paigaldas suurel hulgal erinevaid ekraane ning interaktiivseid puutekraanilahendusi, mis muudavad külastuse visuaalselt kaasahaaravaks ja põnevaks. Ekspositsiooni kuulub ka puutetundlik annetuskeosk, mis asub välisukse juures. Külastajad saavad ekraanilt valida annetuse summa ning siis mugavalt viipemaksega koheselt makse teostada. Annetustehes annavad külastajad oma panuse Vabamu arengusse ning toetavad muuseumi tegevusi.